Luan hopi tempo Luan, con ta con ta con ta con ta con cos ta? Bon. Bon druk. Contento. Bon druk. Bon y bon druk. Eh, hunto cu nos tin bo colega tambe, bo nomber ta Monica. Monica, yes, yes, yes. Nos tin Monica tambe hunto cu nos. Awe nos ta bay con, conversa di campañanan cu boso tin. Falta, cuanto falta pa caba? Menos cu cinco siman. Mas o menos. Djabièrnè di december caba. Exactamente. Ban cuminsa na total. Con ta bayendo cu bosnan? Bosnan cambia nomber tambe algun siman ya caba, algun luna atras caba. Dus con ta bayendo cu esaki tambe pa locual cu ta comunidad pa cu e nomber nobo? Bon, e reaccion cu nos a haya ta ta uno positivo. Nice. Mi ta kere vooral hendenan cu por ta no ta ta conoce nos mes y door cu hofel e look tur cos a cambia ke men el a gara hopi atencion. Dus, pero ya, nada eigenlijk cu reaccion positivo te cu nos anto. Dus ya, y ya nos ta purba di di mes keep everything fresh. Kere bin cu cos nobo y awor cu fin di aña y ora nos a bin cu un par di campaña. Tremendo, par di campaña. Conta mi tur locual cu ta tumando lugar, Monica, pa locual ta campañanan cu boso tin. Bon, nos tin awor ki si mi no ta hera cuater campaña andando caba. Nos a cuminsa cu nos, si, a lot. Santa Claus, ah? Di berdad, si. No, nos a cuminsa cu un campaña, nos tin dos diferente campaña. Un cu ta pa e nos clientenan existente cu ta desea di refinance cu nos. Nos a duna nan, nos a duna nan un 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 interes rebaha, un descuento riba nan interes. Y nos tin tambe pa nos new clientsnan tambe ta haya e mesun interes rebaha pa nan prestamonan. Riba esey, zowel new clients as nos si bo refinance, tur dos ta bay den nos tombola y bo ta haya chance di gana un trip pa dos persona pa Medellin. Wow! Y banda di esey nos a lansa. Siman pasá. Siman pasá nos a lansa nos Christmas tree campaign caminda esey ta echt just pa nos give back na nos existing clients. Dus nos fiel clientenan di añas caba si bo ta den nos sistema bo ta automaticamente dun mee na e campaña kinanan. Caminda pa tres djabièrnè den december nos ta bay rifa un kerstboom na balor di 125 florin. Esei nos tin actualmente going on. Tremendo, tremendo. Wow, e ta e locual ta e giving back ta algo hopi bon mes. Mirando cu locual cu ta kerstboom ta algo simbolico, algo ta tur famia lo kier tin un tambe. Dus cu bos ta pensa pa duna back esei ta algo hopi hopi great mes. Y ba ba menciona riba descuento riba locual cu ta bira e ratesnan. Esaki ta pa tur dos lenen toch? Dus pa car loan y pa personal of e ta solamente? No. Na momento aki e ta echt pa personal loans. Alright, alright, alright. Ja, pero si pa zowel refinance y loans nobo. Excelente, wow, tremendo. Y personal loans ta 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 asina broad, no? Bo tin diferente motibo cu bo mester tambe di esaki. Si, p'esei nos ta purba tambe di haci hopi mas ads pa eigenlijk pa hende wak pakiko tur lo bo por usa un personal loan. Mi ta kere hopi hende ta ya nan no ta pensa asina breed of nan no ta pensa riba comprando appliances pa cas bijvoorbeeld cu tambe ta por cierto cosnan di necesidad. Bijvoorbeeld bo frigidario ta haña bo mester di un frigidario dus e no ta un luho eigenlijk. Dus ya nos kier si pa e hendenan. Ya considera kico tur nan por haci cu un personal loan. Tremendo, tremendo. Pa locual cu tin campaña pa Medellin esaki bo tin fecha pa pa e termina? Ki dia ta sacando e ganador? Bintidos di december. Dus tur enkele ta caba bintidos di december. Medellin y e descuento riba e refinance y e new loans tur ta core te bintidos di december. Tremendo, Y e Christmas tree nos ta sakele djabièrnè o ein december, e djabièrnè despues di esey anto e djabièrnè prome cu Pasco. Tremendo. Si, si cuminsa den dia dia cinco di december ta e ultimo cu nos a saca. Dus echt bo duna bo chance ora ina pa hina core busca bo kerstboom prome cu Pasco. Wow, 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 tremendo. Dus ba basicamente e por worde mira como un regalo di Pasco pa locual cu ta bira. Vooral e pasashi, algo si bo sa saki el dia dia bintidos. Si, e ta un regalo. Te imagina si mi gana e pasashi no ta contento pero bo ta mira. Tremendo, tremendo. Ke men bo sta basta druk bezig pa pa locual cu ta campañanan tambe. Ma kiko mas ta lokual ku bo sta bezig kuné, mirando ku aña ta kabando praktikamente aki un par di siman tambe? Anto e pregunta semper ta keda, kiko ta next? Kiko ta lokual ku ta na kaminda pa lokual ku ta bosnan ku den e kaso ku ta todo Aruba? Karnaval tin nan mes. Bo ta haña chance di hala rosea, karnaval tin nan mes. Bo sa esei ta dushi di e isla kinan, no? Ta bo ta den ambiente konstantemente, ku bo kere o no. Sí, dus ya karnaval ta hopi trempan otro aña, ma tur hende sa, dus ya nos ta bezig ku esei tambe. Ke men ya, mi ta kere e mas importante ta pa bo keda pendiente di nos social media. Tremendo, tremendo, I pa bo wak kiko nos tin andando pa december tambe. Nos tin. Par di cos cu nos no por menciona mucho di dje ainda, pero si boso keda pendiente di Un nos social piquito. media, nos lo ta anunciando esakinan. Algo, ya, cosnan hopi great pa, ya, no solamente cliente, pero tambe pa, ya, tur hende, eigenlijk e pueblo di Aruba. Pa e pueblo di Aruba, tremendo. Ora cu esaki ta tempo, naturalmente nos lo tin bosnan bek aki den pa nos por combersa riba esaki. Invita Aruba completo pa nan por asina nan acudi na bosnan sucursal, ya cu nan ta convenientemente situa tambe. Y asina ki nan haci nan loans nan, personal loans nan ta riba descuento riba locual cu ta bira e e riba locual ta e percentahe. Asina ta invita Aruba pa asina ki nan tambe por yega cerca bosnan tambe pa cualkier necesidad financiero. Sí, nan por pasa cerca nos na nos ta loca nos ta nos tin nos sucursalnan na Adriaan Laclé Boulevard cu ta situa dilanti di On The Rocks. Nos por pasa tambe na Paradera. Caminda nos a caba di eigenlijk renoba Paradera, dus ta un tiki mas grandi tambe awor aki. Paradera ta eigenlijk situá banda di Up is Up, pa un tiki mas fácil pa splika. I na Nort tambe nos ta situá. Por pasa serka nos libremente djaluna pa djabièrnè di ocho pa sinku. Nos ta habrí stret, nos no ta sera mèrdia. Banda di esei bo por reach nos hopi fácil via WhatsApp na 594 21 67. Sí, laga mi no bruha. I tambe. Ya, si bo ke apliká pa un préstamo, bo hasi esei fásil tambe via nos website ku ta total dot aw. Tremendo! Monica, Luann, danki pa join nos awe tardi. Nos lo ta pendiente pa december pa haber ricibi boso un bes mas. Hopi exito cu e campaña di Medellin. E campaña tambe seguramente di duna back den forma di e kerstboom. Boso kere mi, boso ta haci hopi famia hopi contento mes e temporada aki nan. Hopi danki pa e tempo. Si, si, si!